ישעיהו מצהיר, לרגע קטון עזבתיך, וברחמים גדולים אקבצך. שיחה על המשמעות ועל המטרה של הגלות בה נתונים בני ישראל, מוגש במהלך שלושת השבועות של אבלות על חורבן בית המקדש. וואס דער ענין וואס מען זאגט א פתרון הקדוש ברוך הוא דער ענין הגלות איז דאך דאס א ענין למעליותא, ווי די בזמן בזמן הגלות, און ווי די גמרא איז דארט מפרש מצד דעם פסוק פזרני וכו' וכו', ס'איז דאך אבער פארבונדן מיט גלות, מוז דאך אין דרוף אויכעט זיין א הוראה אויף סיבת הגלות, איז אין דרוף די הוראה אויכעט כפשוטו, ווי קומט דער גאנצער ענין פון גלות? א גלות מיט א איד איז דאס שני הפכים, א איד איז בנו יחידו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, און בנו של מלך על אחת כמה וכמה בנו יחידו און של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, איז דער איין און איינציגער ארט וואס דאס איז מקומו, איז דאס איז ביחד עם אביו המלך. ווי קומט עס אלס גלו מעל שולחן אביו? איז דאך דרוף דער ביאור אז דאס איז ירידה צורך עליה, אז אמת טאקע לרגע קטן עזבתיך איז דאס א ענין של עזיבה, דאס אבער מער ניט ווי א רגע קטן, און גלייך נאך דערויף הייבט זיך אן וברחמים רבים אקבצך. און פארוואס איז דער עזבתיך דערפאר פאר דרוף איז געווען דער היפך פון אקבצך און ריחמתיך, וואס דער ענין פון קיבוץ גליות וואס דאס איז דער ענין הגאולה איז דאך אין דרוף די הדגשה קיבוץ, ווארום פון וואנעט נעמט זיך דער ענין הגלות, דערפון וואס איז געווען דער היפך פון אהבת ישראל. במילא איז געווען דער היפך פון אחדות ישראל, און אז ס'ווערט זה פזורה, היפך פון קיבוץ, איז אט אט דעמאלט קומט דער ענין הגלות. און דערנאך איז דא פון די מים מרים עצמם מאכט דער אייבערשטער די רפואה, אז מען מאכט פון פיזרן לבין האומות, וואס א גוי רחמנא להבדיל טראכט זיך אז דאס איז א ענין מער ניט ווי ירידה אליין, זאגט מען אים אז ס'איז ניט שייכות קיין ירידה ביי בנו יחידו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ביי אים איז יעדער ענין אן עליה, וויבאלד אז עמך כולם צדיקים, ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא אין הקדמה פון חלק שני. איז בשעת ס'איז דא ביי א צדיק און אפילו שבע יפול, איז דאס דער יעדער ענין איז דאס צוליב וקם, וואס דאס איז אויכעט מודגש במיוחד אין דעם ענין פון מאורע פון גדליה, וואס וואס איז דעמאלט געווען די פאסירונג, אז לאחרי ווי ס'איז געווען דער ענין הגלות על ידי נבוכדנצר פון בית מקדש ראשון. און ס'איז געווארן א די אנהויבס פון רוב בני פון בני ישראל וואס מ'האט זיי ארויסגענומען פון ארץ ישראל און אוועקגעפירט אין גלות, און אויך די וואס זענען געבליבן אין ארץ ישראל זענען געווען אין א מעמד ומצב פון גלות ופיזור. אף על פי כן איז נאך געווען שיריים א מעין ודוגמא צו קיבוץ ישראל יחד, דורך דערויף וואס גדליה האט געווען אט דער וואס איז געווען דעמאלט דער מנהיג ישראל כמבואר ומסופר בארוכה אין תורה, וואס דאס איז תורת חיים הוראה בחיים, בשעת מען האט באוויזן. אז ס'איז געקומען ישמעאל בן נתניה וכו', און ס'איז געווען דער ביטול פון דעם איחוד און אחדות על כל פנים בגלוי פון די אידן, אט דאס איז געווען דעמאלט דער תשלום אין דעם היפך פון אהבת ישראל, וואס דאס איז אויכעט ווי קומט עס אז ביי א אידן זאל דאס זיין א ענין פון היפך פון אהבת ישראל, בשעת אב אחד לכולנה וכולם מתאימות, ואדרבה ער דארף גאר האלטן דעם צווייטן אידן העכער פון זיך, ווארום למעלה איז מי יודע מעלתן, ווי דער אלטער רבי איז מבאר בארוכה אין תניא פרק לב. איז דאך דאס מער ניט וואס נורא עלילה על בני אדם, און דער ענין השני אז דער אייבישטער האט געוואלט אז זאל זיין נאך א גרעסערע עליה, ווי ס'קאן זיין אן עליה בזמן שבית המקדש היה קיים, אפילו בית מקדש ראשון. אפילו נאך א גרעסערע עליה ווי ס'קאן זיין באחרי ווי ס'איז געווען דער תשעה באב און דער פיזור, נאך א גרעסערע עליה, און ווי דער רמב ם איז מסיים און פארענדיגט און זאגט אז ס'וועט פאר בקרוב ממש מיד הן נגאלין. וועט פארענדיגט ווערן הלכות תעניות, דערפאר וואס די צומות האלו. וועלן בטל ווערן און נאך מער יהפכו למועדים ולימים טובים ולששון ולשמחה, ובפרט נאך אז בשעת מען נוצט אויס דעם עת רצון אין אלע ג' עניינים אין דעם חוט המשולש יעקב חבל נחלתו ווי רשי טייטשט דאס אפ א חבל איז דאס אויכעט פון דריי. אזוי ווערט אט דעמאלט אויכעט דער ענין אויכעט בגלוי אז ס'ווערט נתגלה דער בית המקדש השלישי.